Uno Un Due Due Tre Un Trois Quattro Quattro Cinque Cinque Sei Six Sette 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 Huit Nove Nove Dieci Diss Undici Onze Dodici Duz Duz Tredici Tre Quattortici Quattortici Sedici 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 Diciasette Dicette Diciotto Diciotto Vingt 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 Venti Venti Quattro Venti Quattro Vintisette Vintotto Vintotto Vintuit Vintinove Trenta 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 Quattro Trenta Trentacinque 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 Trentasei trentasis trentasette trentasette trentotto trentuhit trentanove trentneuf quaranta quaranta quarantuno quarantaeun quarantadue quaranta tre quaranta tre quarantaquattro quarantaquattro quaranta cinque quaranta cinque quaranta sei quaranta six quaranta sette quaranta sette quaranta sette quaranta otto quaranta huit quaranta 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 cinquanta cinquante quaranta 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 54 55 56 57 58 59 59 60 60 61 61 62 63 63 64 65 65 66 66 67 67 68 68 69 69 70 70 70 71 71 71 72 72 72 73 73 73 74 74 74 75 75 75 76 76 76 77 77 78 78 79 79 80 80 80 80 81 81 82 82 83 83 83 84 84 84 84 85 85 85 85 86 86 86 87 87 87 88 88 88 89 89 89 89 90 90 90 91 91 91 91 92 92 92 92 92 93 93 93 93 94 94 94 94 95 95 95 95 95 96 96 96 97 97 97 97 98 98 98 98 99 100 100 100 100 95 96 95 95 95